Montajes de sistemas antiaves. Estamos desplegando 900 metros cuadrados de redes antiaves en un claustro. Hemos hecho una instalación. Tenemos aquí una línea de vida y con mis compañeros que están aquí al pie del cañón. 900 metros cuadrados de redes antiaves a 4 lados. Complicadísimo. Sin que se enreden en palmeras ni nada, peligrosísimo y dificilísimo.